So, where are you headed? To the 2010 Scream Awards on Spike. Need a lift?